npam hais tias koj niam tub nyiam yus koj yuav nws pov pwj pov yoom, cov txij cov txhua na, tsis hais tej ntxhais tib nus tib ntxwv los yog tas tej tub lag, tej tub lag tub lig, tub lig, tub tib nus tib ntxwv, mus rau koj tus tub xwm tub puas neb, koj tus tub xwm phab nyab xwm, los mus rau tub xauv, los mus rau vauv theev wb, los mus rau tej tais hnub tais hli ob tug, los mus rau ob tug ob tse tuab neeg. Pob twg? Mus rau txiv na los? Tais huab hab tais huab tug vauv, los mus rau tais hli hab tais hli tug vauv, los mus rau tais hnub hab tais hnub tug vauv, los mus rau tej xeeb nus xeeb ntxwv kom txhij kom txhua na. Koj noj muaj nyaj txag xyab ntawv, muaj mov muaj zaub, muaj txiv hmab txiv ntoo, muaj tua qaab zib, muaj dlej, muaj mis. Tam no yus quaj quaj. Tes muaj txiv muaj ub muaj nuav txhij txhua na. Muab kuv mam li tuav los tau mas, kuv me ib pliag me quaj quaj me tseev tsis tau los fais. Ces lawv tais Paj na, tais Paj tab tom ua tais Paj cov, tais Paj muab pov tshee rau koj txiv laug mam li ua tus tsuag. Koj txiv laug mam muab hlawv tsuag. Tam no ces nyuj cug ces muab paj plig es kom nws kub no tsis nchu li. Koj cov xeeb ntxwv, tag nrho peb cov dlawg, twb ua nuav. Me nyuj tuaj, nqaj txiv tsawb. Tus no yog koj tus tub mais, tus ntxhais kws hu ua Paj, vauv Txawj Zoo los yog lub npe hluas yog vauv Yias na. Nws muab kaum ntxhua ntawv, 100 nplooj xov txheej, hab es 10 lub yeej khum. Ces muab nyaj txag xyab ntawv nws kom nws coj mus noj coj mus haus, noj tsis tag los muab khaws caj os. Ib pob xyab na, es koj noj tag, noj tsis tag los muab ntim ntsuab txag, haus tsis tag ntsuab taub, ob peb hnub koj xav noj koj ho tau coj lug tshauv. Es koj yuav pov fwj pov yoom Paj hab txiv hluas Yias ob tug, kom ob tug mus lawv faab kom tsis txhaav txeeb txeej, mus tuaj faab kom tsis txhaav dlawb qus, mus khwv nyiaj khwv txiaj kom tau li lub sab xav na puag. Tshu mob tshu ntsaaj na puag. Tshu mob tshu ntsaaj ntawm koj tus ntxhais Paj hab koj tus vauv xeeb ntxwv Yias Lauj ob tug na, ob tug nyob Wisconsin. Koj txiv laug tsis paub koj cov yau koj mus has os. Nuav ces yog koj tus tub Tsawb na, koj tus tub Tsawb muaj kaum ntxhua ntawv, hab tus nyab Tsawb ob tug 100 nplooj xov txheej, 10 lub yeej khum, yog koj tus tub mais tus tub Tsawb na, ib pob xyab rau koj, es koj yuav lug noj lug haus, yuav pov fwj pov yoom koj tus tub Tsawb, es yog koj tus tub mais tus tub Tsawb kom ob tug ob nam txiv sib sib hlub, kom xob sib taav sib tshe, mus khwv nyiaj khwv txiaj kom tau li lub sab xav, mus ua dlej ua num los kom tau li lub sab xav, khwv tsawg kom tau ntau, khwv ntau kom noj tsis tag no na. Cov tsis muaj cuab yig ces koj has npe tas Paj koj txiv laug tsis paub puab npe. Vam Pov, Kub hab, Dlaab Pov, Xyooj hab Nplooj hab Huab hab Cua. Paub txij Nplooj lug rau qhov thaum peb moog muaj Nplooj. Nws tus me Toom tus twg os? Toom Nplooj mos. No yog kaum ib pob xyab kws yog koj tug tub Haam Pov, los yog Nplooj, los yog Xyooj, los yog Cua, hab Huab puab cov tsis tau muaj cuab muaj yig no puab muab ib pob xyab, kaum ntxhua ntawv, 100 lub yeej, 100 nplooj xov txheej hab 10 lub yeej khum no rau koj. Koj yuav noj pov fwj haus pov yoom puab es kom puab mus khwv nyiaj khwv txiaj los kom tau li lub sab xav os. Tus tsis tau muaj quas puj los koj paab kom muaj quas puj, tus tsis tau muaj vauv los paab kom ho mus yuav quas yawg tsuag tsuag hab. Na koj yuav has txug kom neb qhov kom nws has ces koj kuv muab rau no koj has. No ib plag peb coj mus pov tseg tom Thaib os. No muab khi pov koj tes Paj. Na koj yuav has koj qhov no koj has rau kuv kom nws tshuav kom neb ib leeg xwb no na ces has ncu ncu heev li, quaj quaj li os. Tshuav kom neb ib leeg lawm xwb, kom neb tseem muaj cuab muaj yig. Es tab sis nyob deb deb nws tsis hnov. Ces koj yuav tau pov hwj pov yoom kom neb, kom neb ob nam txiv txhob sib tshe, ua kom nyab kom neb sab, kom sab luj na. Hu tub Xwm na ib. Es hu Xwm no na. Ub, kub dlhau. Tsis vais. Koj yuav lug leeg nyaj leeg txaj na. Coj moog siv yuav lug noj mov, yuav lug noj mov noj nqaj, yuav lug haus dlej qaab zib haus mis tej nuav, es koj yuav lug pov fwj pov yoom, es txhob ua mob ua nkeeg ua mob ua ntsaaj rua koj tug tub Xwm na. Mej tsis muaj leej twg lawm, peb yog ntxhais yog vauv lawm xwb. Peb muab los cas mej ho txais tsis laib ces cov, yog mej ua cov, mej cov tub mob ces mej cov tub ntshav tsis tau rua mej noj ces peb yog cov moog sab nraud xwb ces peb txawm muaj ib pob ntau npaum cas muab rua mej los tsam mej ho tsis laib a. Yuav lug pov fwj pov yoom koj cov tub xeeb ntxwv txhua leej txhua tug, es yog koj le tsoj le ntshaav ces peb yog cov ntxhais lawm peb has tsis txhij tsis txhua los koj yeej paub txhij paub txhua lawm es koj tau nyaj tau txaj moog ces koj yuav noj pov fwj haus pov yoom es koj yuav coj moog khaws ca ntim rua huv tub yees, ntim rua huv phij xaab, coj nyaj coj txaj moog ntim rua huv phij xaab es koj has le tau coj lug yuav noj yuav haus, koj laug laug ua tsis taug los txha tau nplav nam maab nam suav ua rua koj noj, ho tej khoom noj khoom haus txiv maab txiv ntoo, dlej qaab zib, nyuas mis nyuas nqaj nyuas mov nplaum nyuas kaus poom mis ub nuav, noj tsis taag haus tsis taag los yuav coj moog ntim rua huv lauj kaub, ntim rua txhua qhov chaw es muaj chaw ca es kuas koj has le tau noj na. Es koj yuav lug noj pov fwj haus pov yoom peb cov xeeb mus xeeb ntxwv txhua leej txhua tug, es has tsis txug los koj yuav pov fwj pov yoom kom txhij kom txhua kom txug. Tug nyob dleb nyob ze los koj yuav lug pov fwj pov yoom pov puag kom moog laj faab tsis pub tshaav dlaab txeeg, moog toob faab tsis pub tshaav dlaab qus, moog khwv nyaj los kom tau nyaj, khwv kub los kom tau kub, moog kawm ntaub kawm ntawv los tej xeeb mus xeeb ntxwv yuav kawm tsawg los kom tau ntau na. Koj yuav lug ua kaus tooj ua kaus hlau kaav koj cov xeeb mus xeeb ntxwv os. Cov me tub me nyuam khwv le kws tais taaj txiv hluas yias lug rua dlaab kub, dlaab tsawb, dlaab nplooj, lug rua tais cua tais fuab, loog mais fuab, tab sis nwg tseem thaij tau. Koj yuav pov fwj pov yoom puab kom puab tsev nam tub txwj quas nyuas no kom noj qab nyob zoo, kom xav le caag kom tau le lub sab xav, moog khwv tsawg kom tau ntau, khwv ntau kom noj tsis tag muaj moog nplav dlaag haus tsis tug muaj moog kws zaug. Tsis tag le ntawd los sab tom nuav yog koj tug tub Pob Tsuas, cov me tub me nyuam xws le kws Zuag, Nub, Hli, Xwm, Xauv, Fuab, puab coj txiv mab txiv ntoo tuaj rua koj ntawm no, puab nqaa mab nqaa txiv tuaj rua koj noj ntawm no, nqaa nyaj nqaa txaj tuaj rua koj noj ntawm no, mas koj yuav pov fwj pov yoom puab kom puab khwv tsawg los kom tau ntau, khwv ntau los kom noj tsis tag, kom tej nam txiv los kom tsis txhob muaj muaj lug, especially le kws koj tug nyab Xwm hab koj tug tub Xwm ob tug na. Kom txij hnub no mus kom ob tug ua lub sab luj kom ntev tsis txhob tshev tshev. Tej me tub me nyuam tsis txhob tshev tshev tej xeeb mus xeeb ntxwv tom qab lawm. Mas kom koj yog pug mas koj lug tswj ob tug kom ob tug nyob tug quas vawg, ob tug lub neej khov kho, mas tshuav tub lag tub lig xwb mas dlaab Xwm ob tug ua mas koj has le tau noj, ob tug laig koj has le tau haus na. Mas nyaj txag peb muab tuaj rua ntawm nuav lawm ces koj coj moog siv coj moog khaws ca, qhov twg siv tsis txug los muab khaws ca, es tsis txhob muab phob ua dlog dlig. Peb tsis pub nom mab nom suav txeeb, peb tsis pub nom mab nom suav qaum, rua qhov has tas ntawm nuav yog koj lub vaag lub tse, ces koj yuav tsum khaws tag ces kom peb cov tuaj ntawm no tsis has Zuag wb tais paaj los yog rua dlaab dab tsi, Paaj Ntxhee, Paaj Ntxhee yog dlaab es Nkaj Tsaab tug me ntxhais, lug moog rua dlaab kub, lug moog rua me tub Tawb, me tub Tawb moog rua Paaj Yeeg, Paaj Yeeg Thoj kws yog dlaab Paaj Yeeg ntawd nws tug me ntxhais. Peb suav puas dlawg koj yuav pov fwj pov yoom kom peb rov qab moog txug vaaj txug tsev, kom peb khwv tsawg kom tau ntau, khwv ntau kom noj tsis tag, kom muaj moog nplav dlaag haus tsis txug, kom muaj moog kws zug no na pug na. Mas koj nqa nyaj nqa txaj moog ntau npaum li no lawm mas koj nqa moog ib mas koj rov rov qab lug kaum rua peb lawm pug lawm. Suav tsis peb tau hauv koj kuj tag ces peb mam pais tsam plag no kis mus qhov twg ces peb Suav ho muab peb mawm. Kub kub ntaiv ntaiv mus tsis laib ze. Kuv tas kub kub ntaiv ntaiv mus tsis laib ze os. Rau qhov nws muaj muaj cov paa hov lus. Ces cov no yog cov khoom kws tej txiv neej wb hab tes paaj peb suav qhov tsawg yuav tuaj tso rau ntawm no hab lawv nyob txog cov ntawm no. Peb yuav ntau kawg nkaus li. Mej cov lug tsis laib, mej cov lug tsis laib mej saib nuav tes mej pum na. Peb ua phaj tag nrho rau mej suav qhov dlawg na. Mej cov yau nyob tim tsev na. Ua li nuav xwb ces heb puas txaus mej cov sab na, tsis txaus lwm hnub mej mam nqes ntsoog lug ua. Ib haib kawg mas, zoo kawg mas twb ib leeg ib qho lawm. Pug yeej zoo sab kawg li os. Tsis muaj ib yam dab tsi pug zoo sab tshaj zag nuav. Pov hwm pov yawm peb suav quas dlawg lawm, peb kom peb mus ncig ua si mus ncig teb chaws los mus kaaj mus huv, mus dlawb mus zoo kom rov qab mus txug vaj txug tsev. Cov peb kom tuaj paab thauj peb los kom puab suav quas dlawg puav leej txais kev noj qaab nyob zoo lawm. Thauj peb mus tsev los puab rov mus tsev mus kaaj mus huv mus dlawb mus zoo kom txug vaj txug tsev. Kub kug tes peb moog. Tshuav sau nuav hlo suav mam ua no. Sau nuav suav tas suav mam ua, nws muaj cov cag ntoo luj luj lawm ces puab ua ces puab yuav muab ntuv ces puab mam li muab cov cag nqug khawb lug moog es txhaj le yuav tsis tuaj ntoo hab txhaj le yuav tsis faab lawm no na ces peb tsuas yog yim li mi ntawm no ces nws muaj txiv cawv, muaj txiv cawv, muaj txiv tsawb, muaj txiv qaab zib, muaj cov me nyuj lawv tag xos, muaj nqaj ci, muaj mov, hab muab poom me nyuj es paaj pug nyam nyam pug noj tsis taug zaub mov los pug muab dlu dlej kub haus. Peb ua tau tab sis tuaj no lawm es koj noj koj haus koj lus nqa na. Tsis qheb kub kub kuv twb qheb tag, kuv mam qheb puag hauv pug. Kub dlhau kuv lub ntswg tag. Kub kub. Thaib puab paub puab cav paub hab. Nwg mas qheb nwg. Qhov no yog poom mis. Tsuas yog mis thiab mas. Kub kub yaj os. Muab quas tom nuav qheb, qheb kiag hliv tsuag tsuag hliv tsuag ib co rau koj. Dlej dlawb. Hliv kiag rau koj. Overheat os. Kuv lub los puab twb yuav has overheat tam sim nuav hab. Tau, peb tuaj saib koj no peb rov qab moog. Nyob nyob yog muaj sij hawm, lwm hnub yog muaj txuj moo rov qab tau lug txug no los mam le rov lug saib koj dlua. Hliv meb ntxuav teg. Ntxuav mas. Ntxuav, zoo tsaav tsheb koj twb luaj luaj hov hab, koj twb paab paab luaj hov hab. Peb muab qhov kuv le nplaum nplaum hab. No. Puab cov, mej cov mej hu puj hab los? Hmoob Xyooj a. Kuv mas. Peb lug moog, kub kub heev. Lub foos kub, le kub xwb. Koj puas tau muab nyaab na? Muaj los? Meb muaj tsawg tug me nyuam? Peb tug os. Koj nyaab nyob pem tsev? Ces koj ua rhuav hab los? Koj ua rhuav thauj tuab neeg ncig teb chaws hab los koj tsis ua, koj ua hab los? Mej nyob huv, mej nyob qhov twg? Mej pem Khej Me os. Hnub es qha koj npaws es muaj neeg xaav lug no ces ho qha rau puab hab kom puab hab le lug rhuav ntawm koj hab os. Yog mog. Yog lug lub caij no ces neeg lug coob coob ces sib nraus yog. Ces yog yuav lug mas yuav tau hu es teem qha sij hawm yog. Kub tag tag teb chaws no, 100 200 degree le os. Yog puab luaj le kom zoo, hab le tej lub no na yog. Hab teb chaws no kub dlhau cog paaj los paaj tsis tuaj zoo, koj saib puab cov no puab twb cog paaj tag tab sis mas tsis tuaj zoo. Cas mej ho tuaj ntshav qhov aav tom no pug na? Ua yog thaum meb twb tuaj ne yog. Tshuav tab thov tsis tshuav dlaab xwm nyob. Thaub moog tsev os, ces peb moog, ces peb moog tom thaub.